Bienvenidos a nuestro segundo día de nuestro road trip alrededor de las tierras altas de Escocia. Hoy nos levantamos muy temprano y nos dirigimos hacia Loch Lomond, donde íbamos a pasar un par de días. Decidimos descansar un poco del coche, porque Luna ya nos empezaba a odiar del día anterior. Así que optamos por quedarnos en Tarbet, una bonita y pequeña localidad a orillas del Loch Lomond. Acompañadnos a descubrir Tarbet, un rincón precioso en Loch Lomond. En este vídeo os enseñaremos su belleza, os contaremos anécdotas de nuestro viaje y un poco de su historia. Os va a encantar. ¡Comenzamos! Aunque madrugamos bastante, el trayecto fue corto, apenas 1 hora y media. Eso sí, lo convertimos en toda una experiencia, porque nos detuvimos en varios rincones donde las vistas eran simplemente espectaculares. ¿Será corto para ti? Yo voy deseando salir. Fijaros al fondo de la imagen quién está tirando como una loca para meterse en el agua. Bueno, ¿qué? ¿Vamos o vas a echar otra foto de creador de contenido barato? Solamente observad lo precioso que es el Loch Lomond. Os vamos a dejar un momento con el paisaje, disfrutadlo y en breve empezamos con la historia. Drumbeat pounds, the earth it shakes, the soul resounds, the old and new, they intertwine. Tarbet, a orillas del Loch Lomond, es un precioso pueblo que en 1971 contaba con 296 habitantes. No existe un censo actualizado de la localidad, ya que la población se registra conjuntamente con los pueblos de Arrochar y Sucot, sumando un total de 1000 habitantes entre los tres. Like mirrors, they steal the sun. Rivers run where the brave heart. El cartel indicaba que el baño estaba permitido, pero con la recomendación del uso de salvavidas por precaución. Así que nos tocó volver al coche por el salvavidas de Luna, aunque si os fijáis, ella solo estaba pendiente de entrar en el agua. The echoes sing. Oh, the thistles grow, every shadow's king, every gale will show. Highland dreams, they call my name. Where the winds are wild, the sky is untamed. Oh, Highland dreams, I'm home again. Alguien tenía que ir al coche a por el salvavidas, así que el otro se adelantó para explorar el lago junto a Luna. Aprovechamos ese momento para compartir con vosotros algunas anécdotas y curiosidades fascinantes sobre la localidad. Every gale will show. Highland dreams, they call my name. Where the winds are wild, the sky is untamed. Si miráis al fondo podéis ver el único hotel de Tarbet. Pequeño, tranquilo y con unas vistas envidiables. El edificio original del Tarbet Hotel comenzó como una posada construida en el siglo XVI. En 1839, William Pyle llegó desde Hamburgo y asumió la gestión de la posada, transformándola en un hotel al añadir alojamiento y servicios para viajeros. Su iniciativa fue fundamental para impulsar el turismo y el desarrollo económico de Tarbet, convirtiendo el hotel en un punto de encuentro clave para visitantes en la zona. Gracias a su legado, Tarbet comenzó a consolidarse como destino turístico. En 1980, el edificio fue declarado de interés regional y protegido para su conservación, reconociendo su valor histórico y cultural.
in the fading light. Highlands call, I hear them near. Through the mist, the voices clear. Highlands call, they never lie. El nombre de Tarbet proviene del gaélico An Tair Bert, que significa el istmo o el paso por tierra. Hace referencia al estrecho paso entre Loch Lomond y Loch Long, usado ya en épocas de los vikingos. Si os fijáis, podéis ver el trozo de tierra que separa los dos lagos. A trace of time in the setting sun. Highlands call, I hear them. La belleza del paisaje es un factor enorme del estilo de vida. Muchos pasan el tiempo al aire libre, caminando, navegando en el loch, explorando senderos, etc. Aunque las condiciones en invierno pueden ser bastante duras, con lo que la actividad económica de Tarbet disminuye. Highlands call, I hear them near. Through the mist, the voices clear. Highlands call, they never lie. Echoes live where spirits fly. Este tipo de riachuelos son muy comunes en las Highlands. En cada pueblo que visitamos encontramos varios de ellos, cada uno desembocando en su lago más cercano. A tapestry of green and gold. Highlands weave the stories told. Os vamos a contar algo muy curioso de nuestro alojamiento. Nos quedamos en una habitación aislada dentro de una cottage o casa de campo. Mientras paseábamos con Luna por este pequeño bosque cercano, nos encontramos con una mujer que llevaba 2 perros. Luna, como siempre, los saludó de la forma más simpática. Más tarde, al llegar a la puerta de la casa, esa misma mujer nos dio la bienvenida y nos reconoció enseguida. Mientras charlábamos, nos contó que le encanta España. De hecho, este verano tenía planeado hacer un road trip por el sur con su camper y sus perros. Una coincidencia muy especial. Whispers dance on the mountainside. Every shadow, a story to confide. Echoes of warriors lost to years. Songs of triumph, songs of tears. Under the moon, the past appears. Oh, the highlands call my name. Como veis, a Luna solo le importa una cosa. Os damos una pista. Es líquida a más de 0 grados. Se suele beber. Y su símbolo químico es H2O. Nos volvimos a asomar un momento a ver si llegaba ya nuestro salvavidas, pero todavía teníamos que esperar un poco más a la delivery. Mirad otra vez el lago Lomond al fondo. ¡Qué preciosidad! Os prometemos que es mucho más bonito en persona. Where the loch meets the laughing sea. The rain might soak but booties dry when you're dancing under Scotland's sky. Bueno, en vista de que todavía no tenemos el salvavidas, vamos a continuar un poco con la historia. ¿Creéis que los vikingos llegaron a Tarbet andando?
Si hacéis un poco de memoria, os hemos contado que Tarbet significa istmo y recibía su nombre por ser la porción de tierra que une el lago Long con el lago Lomond. Vale, pues ahí va el dato. El lago Long tiene salida directa al Océano Atlántico. Echad un vistazo al mapa que tenéis en la pantalla. Pues bien, escuchad esto, en el año 1263, bajo el reinado del rey noruego Håkon Håkonsson, conocido también como King Haakon, los vikingos emprendieron una expedición navegando con una flota por el Loch Long hasta Arrochar. Desde allí arrastraron o portearon sus barcos sobre la tierra, a través del istmo hasta Tarbet, en el Loch Lomond. Parece fácil, pero hablamos de 2,5 kilómetros arrastrando un barco. Y ojo, que yo he visto gente que no es capaz ni de arrastrarse del sofá a la cocina para coger agua del frigorífico. Una vez con sus barcos en el lago, continuaron su avance hacia el sur, saqueando asentamientos a lo largo de sus orillas y también en zonas más interiores. Vamos, que si yo llego a ver aparecer un barco arrastrado por un vikingo por en medio del campo, no me encontráis, porque ya voy por mitad de Groenlandia corriendo sin mirar atrás. Hoy en día, el istmo que separa los dos lagos es un popular lugar de paseo y un atractivo turístico. Sin embargo, allá por el año 1236, esta misma zona era considerada un lugar prohibido, debido a la frecuencia de los saqueos y al constante peligro que representaba para quienes se aventuraban en sus cercanías. Yo estoy viendo el agua al fondo. ¿Vamos ya? Pesado. Deteneos un momento para observar la belleza de este rincón. La calma del lago al fondo, enmarcado por la naturaleza y el aire puro. Es un paisaje que simplemente no se puede dejar de admirar. And present, they collide. Time's a circle, not a tide. Run with me through the highland streams. Dance in the rain where the moonlight gleams. Let's lose ourselves where the world turns green. In the heart of the highlands, it feels like a dream. It feels like a dream. Stags through the misty glens, write our names in the earth with the highland pens. Watch the stars where the skies unfold, the stories of Scotland forever retold. Run with me through the highland streets. Dance in the rain where the moonlight gleams. Let's lose ourselves where the world turns green. In the heart of the highlands, it feels like a dream. Se dice que en las inmediaciones de la iglesia de Ballyhennan de Tarbet pudo haberse librado un antiguo enfrentamiento entre los clanes de las Highlands y los invasores del norte. Aunque los registros son escasos y en su mayoría transmitidos por tradición oral, algunos sostienen que aquí tuvo lugar una confrontación menor entre los MacFarlane, el clan local, y los vikingos del rey Haakon de Noruega durante su campaña por la costa oeste de Escocia en el siglo XIII. El terreno, con sus colinas suaves y su vegetación agreste, habría sido ideal para una escaramuza rápida, más táctica que decisiva. No se ha identificado con certeza el lugar exacto del combate, y el paso de los siglos ha borrado cualquier rastro físico que pudiera haber quedado. Aún así, entre los habitantes de Tarbet, persiste la leyenda de que sus antepasados se enfrentaron a los hombres del norte, defendiendo estas tierras con valor y determinación. Will stay.
could steal a piece, but the wind won't let me. It whispers release. I let the city's heavy chain. Here I'm wild, here I'm untamed. Run, run, run away, where the rivers twist and play. Run, run, I'll find my way to the hills where my heart will stay. Debido a las pérdidas sufridas en la batalla de Largs y a las duras condiciones climáticas, el rey Haakon IV de Noruega se vio obligado a abandonar sus planes de conquista sobre Escocia. El conflicto terminó consolidando el control escocés sobre las Islas Hébridas, sellado en el Tratado de Perth de 1266. A cambio, Escocia pagó a Noruega 4.000 marcos de plata y se comprometió a abonar 100 marcos anuales como compensación. To the hills where my heart will stay. Brood needs a map, run away, where the rivers twist and play. Run, run, I'll find my way to the hills where my heart will stay. Vale, dejemos la historia por un momento y hablemos de lo bueno, la naturaleza. Si vienes a Tarbet o a Rochar, prepárate para perderte entre senderos tranquilos, montañas que te retan y paisajes espectaculares. Y sí, los lagos que estás viendo son solo el comienzo. La zona de Tarbet y Arrochar, en el corazón de las tierras altas de Escocia, es un paraíso para los amantes de la tranquilidad. Sus paisajes impresionantes incluyen bosques, lagos y montañas que invitan a ser explorados a pie o en bicicleta. Hay rutas para todos, desde tranquilos senderos hasta desafiantes caminos de montaña. Oh, the highland glow, it wraps my soul. With every peak I feel whole. Dance with the wind where the wildflowers grow. Oh, the highland glow, my heart shadow. Para aquellos que buscan una caminata relajada, los senderos más suaves permiten disfrutar de la belleza natural sin apresurarse. Son rutas ideales para quienes desean desconectar y disfrutar de la tranquilidad del entorno. Sheep wander slow, their stories untold. Sin embargo, los Arrochar Alps son el principal atractivo para los aventureros. Las montañas como Ben Vorlich o The Cobbler ofrecen desafiantes rutas de hiking. Aunque son exigentes, las vistas panorámicas recompensan el esfuerzo, con impresionantes paisajes del Loch Long y los valles circundantes. Y si eres de los que disfrutan descubriendo el mundo sobre dos ruedas, entonces prepárate. Tienes rutas entre bosques frondosos, miradores de infarto y paisajes para parar a fotografiar a cada kilómetro. Desde recorridos suaves hasta desafíos con buenas subidas, aquí pedalear es puro placer. Ahí viene nuestro salvavidas. ¿No creéis que Luna está esperando con más ganas que cuando llega la pizza? Highlands keep secrets, but they'll share a few. The echo of laughter, the rhythm of rain. These hills hold my joy, my love, my pain. Bueno, Luna, hora de agua y locura. Vamos a refrescarnos en el Loch Lomond. Ya hiciste las 2 horas reglamentarias de digestión, ¿no? No, Luna, no. Oh, the highland glow, it wraps my soul. With every peak I feel whole. Dance with the wind where the wildflowers grow. Oh, the
Si habéis visto al perro de detrás, ese no se estaba bañando con salvavidas y parecían gente de la zona. Además, hemos comprobado que el Loch Lomond no es tan profundo como el Loch Ness, así que vamos a probar suerte sin salvavidas. Venga, Luna, a disfrutar como si no hubiera un mañana. Winds are calling my name. They hum, they sing. Grass so green it stings my eyes. It's a hiding thing. Sheep on the hill, they watch me go. The sky wears gold like it's putting on a show. Run, run, run away, where the rivers twist and play. Run, run, I'll find my way to the hills where my heart will stay. Y seguramente os han entrado ganas de comer después de un bañito. Los pubs y restaurantes ofrecen un ambiente acogedor, muchos de ellos pet friendly, donde es posible disfrutar de la hospitalidad escocesa en compañía de tu perro. La cocina local refleja la riqueza de la región. Pescados frescos como el salmón ahumado o los mejillones de Escocia, guisos de ciervo y clásicos como el haggis con nips and tatties. Para quienes buscan algo más reconfortante después de una caminata por las montañas, siempre hay sopas tradicionales, un buen steak pie o un cremoso Cullen skink. Y por supuesto, no falta el toque dulce con un sticky toffee pudding o unas galletas de mantequilla escocesas. La primera opción es el Tarbet Hotel. A orillas del Loch Lomond, combina tradición y hospitalidad escocesa en un edificio histórico. Su restaurante y bar son ideales para probar platos típicos mientras se contempla el lago y los paisajes montañosos que lo rodean. Es un lugar perfecto para descansar tras un paseo, con un ambiente cálido y clásico que invita a relajarse. Para los amantes del café, no pueden perderse el encantador Bunny and Ben Takeaway Café, ubicado justo a orillas del pintoresco puerto de Tarbet. Este acogedor café ofrece una selección de cafés artesanales tradicionales que te harán disfrutar de una experiencia única mientras te relajas junto al agua. Lo mejor de todo es su ubicación. Está justo al lado de donde atracan los cruceros del Loch Lomond, por lo que puedes saborear tu café tranquilamente mientras observas el movimiento de los barcos. Y esta es nuestra apuesta. El Kirk o the Lochs brinda una experiencia verdaderamente única. Ubicado en una iglesia restaurada, conserva la belleza de la piedra y los vitrales, combinados con un ambiente moderno y acogedor. Es un entorno mágico donde historia, gastronomía y paisajes se entrelazan. Además, es tan pet friendly que no solo ofrecen un menú especial para tu perro, sino que también interactúan con él y le obsequian treats, haciendo que todos disfrutéis. En nuestra visita no pudimos resistirnos a probar los auténticos haggis, nips and tatties como entrante, una mezcla deliciosa de haggis con puré de patatas y nabos que nos sorprendió especialmente, una combinación perfecta donde el haggis se funde con los purés, ofreciendo una experiencia gastronómica auténtica y tradicional que no puedes perderte en Escocia. Para el plato principal nos decidimos por una hamburguesa de haggis, jugosa y repleta de auténtico sabor escocés. Tanto el entrante como la hamburguesa estaban deliciosos y sin duda repetiríamos la experiencia en nuestra próxima visita. De hecho, nos gustó tanto el restaurante que al día siguiente volvimos temprano para disfrutar de un desayuno antes de continuar nuestra visita. Nos atendió la misma persona y como estábamos solos, nos fue contando lugares de interés cercanos y nos relató cómo es la vida en la zona, haciendo la experiencia aún más auténtica y cercana.
Vale, hablemos de actividades acuáticas en el lago. Para los más aventureros, remar por el Loch Lomond en kayak o canoa es una experiencia inolvidable. Te permite explorar calas escondidas, acercarte a islotes y descubrir rincones que los barcos turísticos no alcanzan. Mientras avanzas, puedes disfrutar de la serenidad del lago y del reflejo de las montañas en el agua. Muchos puntos de alquiler, como Balmaja o Luz, ofrecen equipos para principiantes y expertos, así como rutas guiadas para recorrer el lago de manera segura. Además, es una actividad perfecta para desconectar, hacer ejercicio y disfrutar de la naturaleza escocesa desde un punto de vista único. Para una experiencia activa y en contacto directo con la naturaleza, los tours guiados en kayak por Loch Lomond son una opción ideal. Acompañado por un guía experto, remarás por aguas tranquilas, explorando rincones ocultos, pequeñas islas y disfrutando del paisaje, mientras descubres la fauna y flora local en un entorno lleno de serenidad y belleza natural. Eso sí, no os alejéis demasiado remando, que Loch Lomond es el lago de agua dulce más largo de Escocia. Entre tanto paisaje bonito y aire puro, es fácil perder la noción del tiempo y acabar más lejos de lo previsto. Menos mal que el guía sabe el camino de vuelta. Justo a nuestra derecha teníamos otro perro al que le estaban tirando la pelota, y Luna a veces no sabía si podía ir a perseguirla. No, ahí no llega mami, trae la pelota, que ahí es el jalón. Si sois aficionados a la pesca, el Loch Lomond es famoso por su pesca de trucha y lucio, y pasar unas horas lanzando la caña es una forma auténtica de conectar con la tradición local. Hay zonas autorizadas para pescar, y si lo deseas, puedes contratar guías que te enseñen los mejores lugares y técnicas. Esta actividad es ideal tanto para principiantes como para pescadores experimentados y combina la calma del lago con la emoción de atrapar un pez. Además, muchas excursiones incluyen consejos sobre la fauna local y la historia del lago, haciendo que la experiencia sea tanto educativa como relajante. The village sleeps, the fire's low, the fiddle weeps, the embers glow. A lassie sings of love's regret, her voice a gift I can't forget. The moon hangs low, the stars lean near, they drink her song, they taste her tear. Oh, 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 heather, swaying free, bound to the earth. Como veis, ya estábamos un poco agotados de tirar la pelota, porque a Luna lo que de verdad le gusta es que la persigamos por el agua poco profunda. Y claro, la pelota la dejaba a medio camino como diciendo, a ver si os movéis un poco. Así que nos sentamos y como si tuviera un radar de sentido común, entendió perfectamente que si quería que se la tiráramos, tenía que acercarla un poquito más. Longing for the sea. Oh, wild heather, rooted and shy. Teach me to bend but never to die. The village sleeps, the fire's low, the fiddle weeps, the embers glow. A lassie sings of love's regret, her voice a gift I can't forget. Teach me to bend but never to die. To the earth, yet longing for the sea. Oh, wild heather, rooted and shy. Teach me to
De verdad os prometemos que la luz que veis es 100% natural, sin ningún filtro. La belleza de estos lagos es simplemente espectacular. Cada reflejo, cada color y cada rincón transmite la magia de la naturaleza escocesa tal y como la veríamos con nuestros propios ojos. A lassie sings of love's regret, her voice a gift I can't forget. The moon hangs low, the stars lean near, they drink her song, they taste her tear. The moon hangs low, the stars lean near, they drink her song, Por cierto, mirad ese barco que se acerca a la orilla del hermoso Loch Lomond. Quedaos con nosotros un momento que os vamos a dar toda la información que necesitáis por si estáis interesados en estos cruceros. ¿Ven? The hills are alive with whispers. Por cierto, aquí viene otro aún más rápido. Every breeze unveils. The heather laughs, the streams collide. I hear the mountains call where dreams reside. Oh, the highland glow, it wraps my soul. With every peak, I feel whole. Dance with the wind where the wildflowers grow. Oh, the highland glow, my heart's shadow. Woollen skies stretch white, painted gray and gold. Sheep wander slow, their stories untold. The loch is a mirror reflecting the skies. I see forever there in its quiet eyes. Sing me a song of the valleys and heights. Take me to the edge of the northern lights. Oh, the highland glow, it wraps my soul. With every peak, I feel whole. Dance with the wind where the wildflowers grow. Oh, the highland glow, my heart's shadow. Parece que a Luna le han gustado las olas que dejan los cruceros cuando pasan por el agua. Woolen skies stretch wide, painted gray and gold. Sheep wander slow, their stories untold. The loch is a mirror reflecting the skies. I see forever there in its quiet eyes. Sing me a song of the valleys and heights. Take me to the edge of the northern lights. Oh, the highland glow, it wraps my soul. With every peak, I feel whole. Dance with the wind where the wildflowers grow. Oh, the highland glow, my heart's shadow. I'll weave my dreams in the moss and the dew. The highlands keep secrets, but they'll share a few. The echo of laughter, the rhythm of rain. These hills hold my joy, my love, my pain. Venga, tráela. Trae. Pa' aquí. Pa' aquí. Muy bien, suelta. Muy bien. Down by the burn where the heather grows, a whisper rise where no one knows. The stones, they hum an ancient tune. Se olvida de que se lo tengo. Soft and low beneath the moon, a rain calls twice then fades away. Who will listen, who will stay? The wind knows her Venga, coge la name. pelota, ven. Oh, the wind knows her name. Through the glen and the hills it carries the same. A story untold, yet it sets hearts aflame. Oh, the wind knows her name. A carrot of memories piled so high, clouds like questions in the sky. Did she love? Did she roll? Bueno, Luna, Did she vamos a ever tirarte find la her pelota un home? poquito más Now antes de sing continuar the nuestro brambles recorrido. cling, Ahora the nos vamos a ir en echoes dirección a rise la when zona the de los robin cruceros por el sings. Loch Lomond. Enseguida os explicamos cómo funcionan, dónde se cogen y todo lo que necesitáis saber para disfrutar de esta experiencia única en el lago. The wind knows her name. Through the glen and the hills it carries the same. A story untold, yet it sets hearts aflame. Oh, the wind
knows her name. Desde Tarbet, una de las mejores formas de explorar el Loch Lomond es en barco. Los cruceros ofrecen vistas panorámicas del lago y las montañas, mientras el agua refleja la magia del paisaje escocés. Ideal para relajarse y sacar fotografías Inner impresionantes. song, Ya lo sé. you hear your own. Tenía calor, pero no te dije nada. The moss grows Los cruceros thick, circulares de una hora son perfectos para quienes buscan un primer contacto con el lago. Recorres sus costas, observas islotes escondidos y disfrutas del reflejo de las montañas en el agua, todo sin prisas. Si quieres una experiencia más completa, tienes los cruceros de 90 minutos que permiten explorar más rincones del Loch Lomond. Se recorren pequeñas islas y playas ocultas, mientras los guías cuentan historias y leyendas locales que enriquecen la travesía. Los cruceros Explorer son la opción ideal para los aventureros. Puedes desembarcar en islas como Inchcailloch o pueblos cercanos, combinando paseo en barco con caminatas entre bosques y miradores, descubriendo la naturaleza y la fauna del lago. Y si buscas algo aún más especial, prueba los cruceros al atardecer o las lanchas rápidas privadas. Salir desde Tarbet te permite disfrutar del lago en todo su esplendor, entre calma, aventuras y vistas inolvidables, haciendo de cada travesía un recuerdo imborrable. Como veis, al fondo a la izquierda está el muelle, desde donde zarpan los cruceros. La caseta verde, al final del camino, contiene los horarios y opciones que se ofrecen. Todo alrededor del lago está pensado para ofrecer la mejor experiencia, adaptada a cada tipo de persona. Además, en el camino hay banquitos para sentarse y disfrutar viendo cómo zarpan los barcos. Los precios de los cruceros por el Loch Lomond varían según la experiencia que elijas. Hay opciones económicas, como el Waterbus, entre 10 y 14 libras por persona, ideales para quienes buscan un paseo sencillo y asequible. También hay experiencias más completas, como los cruceros Explorer a 20 libras por persona, o incluso opciones premium, como los cruceros con té de la tarde, que pueden superar las 60 libras por persona. Como ves, tienes alternativas. Elige la opción que mejor se adapte a ti y prepárate para descubrir Loch Lomond desde el agua, una experiencia inolvidable. Y así cerramos nuestro segundo día de road trip por Escocia. Ha sido un día lleno de paisajes, historias y sabores, y esperamos que lo hayáis disfrutado tanto como Luna. En el próximo vídeo nos esperan nuevos pueblos, secretos históricos y la fascinante tumba de un vikingo para seguir explorando juntos. Gracias de corazón por acompañarnos en este viaje tan especial. Hasta entonces. Soft and true, carry my heart, it belongs